Lagi musim sarang burung kutilang, jadi hari ini saya nemu dua sarang burung kutilang. Yang pertama di pohon, maksudnya bukan pohon ya, di pisang, di buah pisang tepatnya. Dan yang kedua ini di pohon lamtoro. Jadi hari ini nemu dua sarang, satu isi 3 anakan, yang satu sepasang anakan burung kutilang ya. Mungkin lagi musim burung kutilang ya.